Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est cette semaine encore dans l'émission L'artiste de la semaine. Et cette semaine, l'artiste n'est pas un artiste qui chante, n'est pas un artiste qui... Si, il fait de la musique, il fait de la musique, il fait de l'accordéon. Il s'appelle Léonard. Koman i lé, Léonard ? Léonard, Léonard Robert. Leonardo, Léonard ? Léonard Robert. Léonard Robert, Léonard Robert, hein, voilà. Out akordéon lé lour, Léonard ? Pa tro. Pa tro. Sa la, pa tro, hein. Sa la, pa tro. 12 kilo. Lot lé pli gro. 12 kilo, sa. Mé moin néna in lot lé pli gro ke sa. Ou néna in lot pli gro ke sa. Ah oui. Alor, Léonard, ousa ou vien, ou ? Mare Martin. Mare Martin, Salazie. Hein, hein. É lakordéon, sa, sé out dada, sa ? Ouais, ouais. Hein. Ah non, sa sé mon plézir, sa. Out plézir ? Ah oui, sa. Hein, na lontan ou fé lakordéon ? Ben, 30 an. 30 an ou fé lakordéon ? Ouais. Hein. Solman, avan, lété toush piano. Hein. Mi fézé lé mariaz, tout avèk mon frèr, tousa. É mon granpèr té violonis, mon papa i zoué lakordéon osi. Ébin, amoin, sé le dernié ke mi zoué lakordéon osi. Ah, dakor. É la, moin la pou aprann a ma fiy. Ouais, ouais. Zoué lakordéon. Bon. É ant toush piano é toush konm sèl-la, sa, lé pli fasil parske lé pli pré. Sèl-la lé pli fasil. Lé pli pré, oui, pli pré. Mé la pran bonpé plis de toush ke... Ben, mi préfèr zoué in klavié. Ben, mi fé klavié osi. Mi zoué klavié osi. Moin néna mon klavié dan la voitir. Ah, ou marsh touzour avèk out klavié dan la voitir. Oui, oh ben, la la. Pou domin, mi sava laba, la Rivière des Remparts. Ouais, ouais, ouais. Donk sa, sa zoué in ti pé lot koté osi. Mé ou arèt pa, ou toultan, ou zoué in pé partou. Ouais, toultan, moin. Hein ? Ben la, la konfiné, i gingn pi zoué tro. I gingn pi zoué tro, hein. Non, non, non. Ant in toush klavié épi in toush a bouton. I apèl sa a bouton, hein. Ben, mi fé lé dé. Ou fé lé dé. Na demoun i gingn zoué avèk klavié, i gingn pa zoué avèk bouton, na dot i gingn zoué avèk bouton, i gingn pa zoué avèk klavié. Ouais, voilà. Parske lé dé i resanm pa ditou. Mé le toush piano, lé parèy, li, hein. Lé parèy in piano, parèy piano, ouais. Mé moin la pou fé sa, parske lé pli pré, lé pli rapid. Pli rapid. Pli rapid pou zoué. Ouais, hein. Mé bon. Kèl morso ou zoué konmsa, ou ? Morso fransé ? Kisa lété out akordéonis préféré ? Bon, sak mi èm bien, sété Yvette Horner osi. Ah, Yvette Horner. André Verschueren. Oui. Ouais. Épi in pé Poudroux osi, na sé morso osi, hein. Poudroux ? Oui. Sé pa le méyèr Saint-Leu lontan, sa, in ti... Yasmine, Yasmine Poudroux. Ah, Yasmine Poudroux. In ti koukou a mésyé Poudroux, ki té mon prof a lékol osi. Ben, Yasmine Poudroux. Sé pou sa, Yasmine Poudroux, oui, hein, ben, èl i zoué lakordéon osi. Zoué lakordéon. Mé èl la komans a 4 an, èl la komansé dan le tan. Ouais, é ou la komansé dopi trè lontan, parske sa fé 30 an ke ou zoué lakordéon. Ah, moin la komansé a 14 an. 14 an. Kan la kit lékol, ou la zoué koi, du diatonik oubien du... Non, non, moin la zoué le toush piano promié. An toush piano promié. Apré le bouton. Mé diatonik, mi gingn pa. Mé sé kromatik. Kromatik, ouais. Voilà, kromatik, ouais. Kromatik. Voilà, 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 ouais. É konm mi dizé talèr, kèl morso ou fé la, hein ? Sétadir, ou fé dé morso dé gran klasik fransé, hein ? Non, non, non. Non ? Mi fé in pé rényoné touzour, hein, koi, Fifine, bann morso, sa nou sava, tousa. Épi in pé de séga, fé séga la pant. Lontan, séga, Loulou Pitou, Zila Ronda, ouais, ouais. Kan i mèt son moulir. Ouais. Tousa, mé sa, mi fé. É kèl artis rényoné ki zoué de lakordéon, ki la inspir aou le plis konmsa ? Ouais, bon, ben, sak i zoué bien, sé, bon, néna Dépêche, Christian Dépêche osi, oui. Bon. Apré, moin la pa koni Didier Jeannette, défin Didier osi, sa té bon osi. Mé moin la pa tro koni ali. Moin la koni in foi. Moin la vi ali in foi avan ke li té mor. Ouais, ouais. Hein, hein. É apré, Loulou Pitou osi, moin la koni. Loulou Pitou. Loulou Pitou, i fé de lakordéon osi, alor. Ah, bah oui, Gilles Landa. Gilles Landa, ouais. Gilles Landa. Donk, ou koné tout lé gran de La Rényon, ou alor, kèlke par. Bourix osi, Bourix. Ouais, ouais. Bourix, i zoué le toush piano. Ouais, ouais, toush piano. Ben, ouais, ouais. É apré, é néna in konpétision ant lé jan ki zoué lakordéon an toush piano é dot ki zoué lakordéon an bouton. Néna in konpétision ant lé dé, la, non ? Ouais, néna in diférans, sé kout doi, mé solman i zoué kan mèm, néna dé sèrtin i zoué bien le toush piano. Navé Mas Gobetti, sa, ouais, ki osi té, i abit a Tampon. Sa, moin la koni ali osi. É sak moin la oublié, Régis Lacaille. Ah, ou la oubli le pli gran, le pli gran. Ah oui, sa lé, moin la Régis Lacaille, hein. Ouais, Régis Lacaille. Ouais, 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 ouais. Mi èm bien sé morso. Lé difisil, pa fasil a fèr, ouais, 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 lé bon. Mé na défoi i brikol, brikol in pé. Brikol in pé. Hein, ah, mi lès aou brikolé in ti pé parske ou di amoin konmsa ke ou, kan ou zoué, ou brikol in ti pé osi, ou, hein. Hein, mé ou brikol bien. Hein, néna dé jan ki brikol in ti pé gro doi. Mé aou la pa gro doi, ou, hein, parske pou zoué piano, fo avoir ti doi, hein, ou brikol in ti pé. É la, nou sa ékout aou tout suit, parske néna Richard a la réji laba, épi apré François o kaméra a larièr la, la film in ti kou la, tout suit la, la, tout suit la, la, avèk in promié morso la, la. Koman i apèl promié morso la ? Séga la pant. Séga la pant ? Ah bon ? La pant Bèlèr ? Mé non, mé Séga la pant. Sé Séga le Loupitou. Séga le Loupitou. Lé bon, nou sava tout suit avèk se morso la ? Alé. Lé bon, alé, lé parti. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, avèk Léonard. Léonard. É a shak foi ke mi pans, mi pans Leonardo DiCaprio, parske laba, néna Charline, lot koté laba, i ri, in. In, Charline, in ? Leonardo, ében, Coco osi a koté, in. Banna i pans glason. Mi koné pa poukoi. Li lé mor dan lé glason. Parske li lé mor dan lé glason, voilà, in. Mèt lo mikro bien dovan la boush, in, Léonard, Léonard, in. Avèk out akordéon, sa. Konbien kilo ou té la, ou, lakordéon la été fé ? Ba, normalman, la mienne, sa, sé ma fiy i zoué in pé avèk, é moin la pa amenn la mienne avèk èl. Li fé pli gro, in, é 13, 14 kilo a pé pré. 14 kilo. Mé kan ou zoué in konsèr, sa, ou zoué troi, kat morso de suit konmsa, la, i pèz si zépol, sa, in ? Oui, mé fo asiz. In. Avan, mi gingn dobout, mé la, konm la. Konm la, i fo asiz. Mé la, lé pa lour, sa. Lé pa lour. Sa la lé pa lour. 9 kilo, sa. À peu près, ouais. Ouais, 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 ouais. Néna in teknik pou zoué de lakordéon, sétadir ke kan i fo pa ke ou oubli, a in moman doné, i fo tir dési pou ke le son i sort. Bah oui, ben, si ou ral pa, i kri pa. I kri pa. Non. Si ou ral pa, i kri pa. Ouais. Hein ? Mé alor, lakordéon, d'in koté, ou na le solis. De lot koté, ou na la bas. Hein ? Lakonpagnman, ou sa ? Ouais. Ousa i lé lakonpagnman ? Bah oui, néna in solis, néna la bas. Non, néna le klavié dovan, le klavié isi, sur lequel ou fé lé not, le solis, é néna la bas pou akonpagné dèrièr. La bas de lot koté, laba, hein. Ouais. I na pa d'akonpagnman. Ben, lakonpagnman, sé tout le doigté ki fé ke lé not i anshèn ant le solis é la bas é ki fé lakonpagnman. Ouais, pou moin mié suiv, mi mèt mon klavié avèk la batri. Avèk la batri. Dakor. Bah oui, moin na mon klavié, moin na mon klavié, mi zoué avèk mon akordéon. Ah, dakor, dakor, dakor. É lé morso ke moin la fé dési le CD, mi suiv avèk mon akordéon osi. Parske ou na in CD. Moin la éséy fé inn, mé lé pankor déklaré. Moin la éséyé pou voir si mi gingn fé kékshoz. Na konbien d'tan ? Na 9 an. La fine sorti ? I pé rotrouv ali tanzantan par la ? Non, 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 i trouv pa, i trouv pa. I trouv rienk si i apèl aou. Si i vien oir aou Salazie la-o. Ben, ouais. Si i vien oir aou Salazie la-o, i trouv out CD. Moin noré di amené, mé moin la oublié. Ou noré di amené out CD, hein, lé bon. Ouais. Eh, mé sa lès aou avèk in ot morso la, parske i paré ke séga La Rényon i èm bien. Ouais. Hein, in dézièm morso la. Le dézièm morso ke ou sa fé anou la, tout de suite la, ke nou sa ékouté la. Ah, ah. Kèl morso ? Ben, ma fé Kan mèt son moulir. Kan li mèt son moulir. Mé Gilles Alanda. Gilles Alanda. Ah, sa sé Gilles Alanda, hein. Ah, oui. In ti koukou. Ou kan ou parl amoin de Gilles Alanda la, néna in mésyé ke mi lé oblizé d'avoir in ti pansé pou li, é François ki lé lot koté osi, parèy. Coco osi lot koté ki néna in ti pansé pou li, sé Fred Espel. Banna té kamarad sa, hein. Oui, bann violonis, Fred lété avèk son violon blé, Gilles Alanda avèk son akordéon, oui. Hein, é banna lété mèt moulir, hein. Ouais, alor, rakont anou in ti kou, hein, rakont in ti pé a tout lé jan ki rogard anou, hein, moulir sé koi ? Bon, sa la, mi koné pa, hein. Ou koné pa, ou koné pa, mèt moulir. Mèt son moulir. Non, mé moulir, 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 dékor. Moulir. Ouais, moulir, moulir. Mi koné pa. In kaz kan na dé moulir, i dékor. In rob, na dé moulir osi, non ? Ouais, voilà, voilà. Voilà, hein, é la mizik, kan na moulir, pétèt i di mèt son rob. Mèt son rob. Non, ouais. Mèt son moulir. Ouais. Alé, bon, ékout, nou lès aou fé in ti morso la. Alé, bon ? Alé, bon. Mèt son moulir. Alé. Hein, Gilles Alanda ? Eh, ékout, nou fera pa se morso la, parske le tan i mank anou in ti pé, mé nou fé in ot morso tout de suite. Lé bon ? Hein, in ot morso. In dézièm. Alé, pa grav, Richard i koné li, hein. Alé, nou fé se ti morso la pou nou revien apré. On est encore là, ici même, Bassin Labou, avec un artiste de Salazie, hein. La, i fo mi pans glason pou konèt, non. Banna antrinn rigolé la, koté laba. Léonard, Léonard. I fo dir amoin Leonardo, la, moin té koné. Koko, koman i rigol laba. Parske mi oubli a shak foi. Léonard, hein, Léonard, hein. Léonard, i fodra ou vien in ti pé pli souvan isi, Bassin Labou. Moin, konmsa, mi rapèl amoin bien ke ou apèl Léonard, hein. É séga, ou la touzour fé séga. Bah, la zamé ariv aou de fèr dé ti morso de la variété française ? I ariv, na défoi, mé dé sèrtin morso, i fo konèt fèr kan mèm, le morso. Ou gingn fé, ou ? Ouais, mé... Hein ? Ou gingn fé ? Ou gingn fé. Li gingn fé tout zafèr, li. Bin, par kont, néna in morso k'ou gingn bien fé, hein, é in mésyé k'ou yèm bien osi, sé Michel Admette. Bin oui, Michel, son bann morso osi, avèk lakordéon. Avèk lakordéon, fé son bann morso. Bin oui. Michel Admette la pa zoué tro de séga avèk lakordéon, li, hein. Ah non, pa tro koni son bann morso avèk lakordéon, moin. Mé gitar. Gitar plito. Mé ou la transpoz tousa an akordéon ? Bin, mi, tazantan, mi fé in morso. Hein. Lé bon, alor. Nou va finir lémision tout de suit isi, apèl parol, apèl l'artiste de la semaine, ou té, sé l'artiste de cette semaine, avèk in dernié morso, konmsa, in dernié morso de Michel Admette. Hein ? Sé koi se morso-la ? Mi rapèl pi. Ou rapèl pi ? Atann, atann, atann. Lé pa grav. Lilèt Sha Noir. Hein ? Lilèt Sha Noir. Ah, pa trè koni de Michel Admette, sa, se morso-la. Si, kan mèm. Lilèt Sha Noir, sé son promié morso. Son promié morso, sa ? Déza lé promié morso, Marie-Angèle, tout. Ah, ouais, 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 ouais. Lé bon, alor. Marie-Ange. Lé bon, alor. Ouais. Lé bon, nou va fé sa tout de suit, lé bon ? Ouais. Lé bon. Nou artrouv in ot foi, alor. Lé bon. Lé bon, alor. Ok. Ou kuizine in pé, ou ? In pé, ouais. Pa tro. Aswar, ou kuizine pa avèk nou ? Non. In ti pé ? Pa tro bon. Mon kor pa tro bon zordi. Ou kor pa tro bon zordi, la di son kor pa tro bon, donk li kuizine pa zordi. Mé la proshèn foi, kan son kor sra bon, li va kuiziné. Par kont, son kor lé bon aswar pou zoué lakordéon. Sé sa, hein ? Lé bon. Leonardo, nou artrouv ? Alé, bon. Alé, à bientôt. Ouais. Alor, é nou fini tout lémision-la avèk in ti morso de Michel Admette, zoué par Léonard, sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Ouais.